Halo semuanya, ketemu lagi di channel CP. Kali ini kita akan membahas tentang AC yang mungkin sering kita gunakan setiap hari, apalagi dengan kondisi cuaca seperti ini panas. Oke, semuanya AC atau disebut air kondisioner. Air kondisioner merupakan sebuah mesin dirancang dengan tujuan untuk menstabilkan suhu udara dalam suatu ruangan. AC air kondisioner banyak dipergunakan di rumah-rumah maupun di perkantoran. Dengan hawa AC yang sejuk itu, kita tak perlu merasakan penderitaan karena hawa yang panas dan dapat membuat kita lebih nyaman dalam beraktivitas. Mengenai sejarah air kondisioner, sejak zaman dahulu pada abad pertengahan baik orang Romawi maupun Persia sudah menggunakan teknik pendinginan ruangan. Sistem pendingin ruangan seperti AC ini sudah dikenal sejak zaman Romawi maupun Persia. Cara kerja dari alat ini sendiri yakni dengan menampung air ke dalam dinding, untuk kemudian bisa mendinginkan udara. Hal ini pun membutuhkan sebuah biaya yang besar dalam membangunnya. Perangkat pengatur suhu ruangan, AC air condition banyak dipakai di rumah maupun kantor. Tahukah Anda bahwa terciptanya AC berasal dari penelitian yang dilakukan ilmuwan Amerika Serikat bernama John Gorey? Diambil dari berbagai sumber, John Gorey yang dikenal seorang dokter pada 1842 mulai melakukan penelitian mengenai AC. Konon, terbesit dari pikirannya untuk. Akhirnya, pada 1851 John Gorey sukses menciptakan mesin pembuat es yang menjadi asal mula lahirnya AC modern. Mesin ciptaannya lalu dipatenkan dan ia berusaha untuk memproduksi secara massal. Berkat usaha Gorey yang menciptakan mesin pendingin tersebut, maka mesin ini bisa dikembangkan oleh Willis Carrier yang dikenal sebagai penemu AC modern pada 1902. Willis Haviland Carrier sendiri lahir pada tanggal 26 November tahun 1876 di Angola, New York. Penemu pertama AC air conditioning adalah John Gorey yakni seorang ilmuwan fisika dari AS. Willis Carrier hanyalah salah seorang yang membuat penemuan AC menjadi lebih baik yakni AC modern. Pada tahun 1902, hanya 1 tahun setelah Willis Haviland Carrier lulus dari Cornell University yakni seorang ilmuwan fisika yang berasal dari AS, dengan magister teknik, AC pertama suhu dan kelembaban akhirnya beroperasi, membuat seorang pemilik pabrik pencetakan di Brooklyn sangat senang. Fluktuasi panas dan kelembaban di pabrik itu telah menyebabkan dimensi dari kertas cetak sedikit berubah, cukup untuk mengakibatkan misalignment dari tinta berwarna. Mesin pendingin udara baru menciptakan lingkungan yang stabil dan selaras tempat warna cetak menjadi lebih menambah kualitas cetak. Semua berkat Carrier yang berstatus karyawan baru di perusahaan Forge Buffalo. Pada tahun 1928, Willis Haviland Pengangkut mengembangkan unit perumahan pertama, Weathermaker, sebuah AC untuk digunakan di rumah pribadi. Depresi besar dan kemudian memperlambat penggunaan AC non-industri. Setelah perang, penjualan konsumen mulai tumbuh lagi. Willis Haviland tidak menciptakan sistem yang sangat pertama struktur interior AC, tapi bagaimanapun sistemnya benar-benar sukses dan pertama yang memulai ilmu AC modern seperti yang kita rasakan saat ini. Oke semuanya, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, subscribe, komentar, dan bagikan agar channel ini dapat berkembang dan memberi manfaat seluas-luasnya.